Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Lunes pitsa 8 na bulan sang Marso tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iliwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, duwa ka mga hospital sa Bacolod magapatigayon sang ceremonial vaccination subong nga adlaw Lunes. Mga balita naton sa puwersa sang aton kapulisan. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nakabaton sang report ang Departamento sang Ikaayong Lawas nga dagdamo naman ang gindala sa hospital bangod sa COVID-19. Suno kay DOH Undersecretary Maria Rosario Berhere, magapatawag sang pagsinapol ang Departamento sang Ikaayong Lawas sa mga hipe sang hospital kag regional director agod maibalaan ang ginalinan sa pagsaka sang kadamuon sa mga pasyente sa hospital. Luyag man sang DOH nga magdihon sang nagakaigo nga tikang agod masolusyonan gilayon ang problema. Pagpahayag ni Berhere, kung hindi mapunggan ang pagdamo sang COVID-19 cases, mahimo ma-overwhelm ang healthcare system sang Pilipinas. Aminado ang DOH ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 ang bangod sa kapaslawan sang publiko nga sundon ang mga health protocol. Karon nga adlaw, nakarikod ang Pilipinas sa masubra 3,000 ka mga bag-o nga kaso sang COVID-19. Dawla kita ginabulagan sang COVID-19. Diyot dako lang nga humalog ang pumuluyo, ibwal dayon ang kaso sang COVID-19. Porte, no? Daw kita lang iya ginapanilagan sining kagaw nga ni. Nga kon pigaw ang depensa mo, sudlon niya kadayon. Mabudlay nga kaway ni kay hindi kitaon. Wala ka kabalo kundi insa ayon. Kon lipoton niya ka, kon atubangon niya ka, o kon diin nga parte sang lawas mo ang iguo niya nga hindi ka makapreparar. So, siguro, ang sabat sini, simple-simple lang. Kinahanglan, ang tanan-tanan nga ginapatuman nga mga health protocol, hindi ginaton pagpabayan. Kung magwa sa puluyan, face mask kita. Kung magsulod sa kung anuman nga kadaman, face shield kita. Para nga likaw matapikan sang kagaw. Kag, patigayunon sa mga tipon-tipon ang social distancing. Amo lang nang mahimo naton para nga magaganhagan. Nagligad to daw, maayo na kuntani ang resulta. Dili sa Bacolod, medyo na milagpilag na ginman. Bangod, masinulundon man mo ang taga-syudad sang Bacolod. Magluwas sa pipila. Nga wala nagatuman sa mga health protocol, kalamanan niya sa taga-Bacolod, matinumanon. Amoy ng rason kung nga, halog-halogawa. Kag medyo
hindi gimantuman ang pag-arangkada sang COVID-19 dire sa syudad sa Bacolod. Plus, ang paggalong man sang probinsya sang Negros Occidental. Ang Negros Occidental wala man nagapahuway sa pagpahanumdom sa mga kabanwahanan pagi kay Gobernador Bong Lacson. Kung sa bagay, may programa gigani kanday Vice Mayor Jeffrey Ferrer dire sa Aksyon Radio para halos kada Domingo wala man untat ang pagpanumdom nga dapat sundon gid kung ano ang ginapanugyan sang aton sini ahensya sang ikaayong lawas. Sa akon monitoring abe galibot man ako sa mga di pasayro nga salakyan, wala man naga face mask man do halos tanan. Talagsalan ko kita sang nagasakay sa mga di pasayro nga salakyan. Bisan tricycle gani, tricycad, makita mo naga face mask man, daw gasunod man sa tanan nga mga pagsulundan. Amo ina siguro nga sa Bacolod ya, medyo laka-laka ang kaso sa COVID-19. Mayara gani gasiro kita dire sa syudad sa Bacolod. Galing ti sa iban nga mga kaprobinsyanan, hindi na itong swito kung ano nga mga pagsulundan, kung nga nagasaka ang iban nga bahin sa probinsya sa COVID-19. Amo na nga kung magpadayon na ang vaccination, mabakunahan abi kaluyan sa mahal nga Diyos, mabakunahan abi ang minilyon na, yung mga 110 milyones ang pumuluyo, butang ko abi, mabulo bakunahan da ang mga 30, 40 milyones, mapahagan-hagan. Ang manamis na nga konsigi ang vaccination, amat-amat mga gaabreman mo ang ekonomiya. Mahimo nga ang mga kaprobinsyanan nga sa General Community Quarantine ipapanaog sa modified. Ang silingon kon sa bilog na Pilipinas manaog na sa pinakanubo nga level sang kwarentina, amat-amat man nga magasaka ang negosyo. Amo na nga makakululba kung kaisa gasulod ng bakuna, gasaka pagyapon ang mga biktima sang COVID-19. So kinahanglan kooperahan naton ini. Opda naton kung ano man ang panugyan sang aton siniahensya sa ikayong lawas, ang aton gobyerno nasyonal, probinsyal, kag lokal. Wala gi kita pirdihon, may dag-on gi kita dira. Kabay pa, ining inasod-asod nga pag-abot sa bakuna, sabat na ini, nga posible magabalik kita sa normal nga pagpangabuhi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 4:07 na, morning na, sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Lunes subong, pitsa 8, maayo ang panahon. Kamusta mga merkado? Nag-os-os na blang presyo sa nagapanguna nga balaklon bangod maayo ang panahon. Kamusta ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Ang aton patrol nagalambiyong na sa sining kagahon. Nakibot gani ako sa sinyas ni Aksyon GM nga karon nga adlaw Lunes daw nakibot ako nga ang nagaman sa patrol subong. Hindi lang ang schedule dapat supposed to be lalaki. Subong ya babae ang gapungko, gwapa pa si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning. Good morning, Action Fred. Pagsutan na natin sa Niwak Action. It's another day, Action Fred. Lunes na naman. Kada silang sa weekend, ang iba natin yung mga action, wala lang huway. Bangod sa mga activities man, Action Fred, no? Sa pang-adlaw-adlaw nga tanan. Pero anyways, habang may buhay, may pag-asa kung Action Fred, sige na lang. Yes na lang, Action Fred. Dapat Action Fred. Aton ang Action Fred. Pasalamatan, nga nagabugtaw pa kita sa kada adlaw, Action Fred. Kahit bisan ka po, nila, ubra lang katigag. Yan lang, Action Fred, mag-ubra para lang may kwarta, syempre, Action Fred. Pero kung pareho mo, okay lang, Action Fred, hindi na mag-ubra. No? Tibot gani ko lang kung nga daw, ano man,
So, Lunes daw, lain nagapungko, lain nagalibot sa patrol. Ati kay Kabalok Action Fred, may belated Valentine si si Action Alvin. Ah, Okay, very belated, no? Pero okay lang man, Goro. sige. Sige, gusto nga ako ga-report subong, ha? Mas manami. Ay, nakalais ko mo. Daw, mas makagalana. Amo na. Abi, aragkadas la. Yes, Action Fred. Kaya diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, of course, as usual, sa gihapon Action Fred. 9 minutos pa lang ang nakaligad matapos ang curfew naton. That's why, nga kadutay pagid sa aton siniwag action nga nagagwa na sa dalanon. Same man Action Fred sa mga nagabiyahe nga mga pasahero nga salakyan. Actually, wala pa gani mayo sa mga biyahe nga mga jeep Action Fred. Kagati may ara man sa aton siniwag action nga nagalakat-lakat lang ambot kundi ni sila padulong lalabot nga ma-exercise duro ti mapadulong Action Fred sa mga merkado diri man sa syudad sa Bacolod para magpangumpra naman para maihanda na karon sa lamesa to start the week Action Fred kay ti ang aton siniwag action nga nagatrabaho padayon Action Fred nagatrabaho ang nag-untap na lang Action Fred ang muning face-to-face classes pero kung wala Action Fred sa COVID-19 pandemic basta Lunes na adlaw sako ini kayo Action Fred kag sako gini pag-abot o pagtapak alas 6 alas 7 bangod man Action Fred nagapadulong sa tagsa ka mga eskwelahan sa tagsa ka mga ulubrahan Action Fred pero ti subong niya bisan wala sang klase Action Fred medyo lambot man sa moderate to heavy ang dalagan sa aton sininga trapiko kay ti kadamo gid Action Fred ako manotice mo kadamo gid Action Fred sa mga pribado nga salakyan diri sa syudad sang Bacolod Action Fred wala labot may ara pa di pasaherong salakyan may ara pa sa mga tricycle may ara pa Action Fred sa mga tricycle pero ti do subong Action Fred kamustahon mo bala ang subong ang pulo pamangkot subong ang inaistoryahan sa mga kapihan amoy ning abot sa COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas subong man sa syudad sa Bacolod kag naistoryahan man Action Fred actually guest kahapon nga adlaw sa mga naton mga programs naton kagapon Action Fred like sa kapihan section si Dr. Gayares Action Fred no nga isa man sa ay nagligat og Action Brian Action Fred nag-guest si Doc Gayares nga isa sa anom ka mga medical doctors diri sa syudad sa Bacolod nga una gid na bakunahan sa ginatawag Action Fred nga Sinovac vaccine gikan sa China. Kabalo naman kita nga controversial ina bangod nga made in China kon Action Fred ang hambal nila kagati medyo manubo-nubo ang efficacy rate sini unlike the other Action Fred nga mga vaccine. Pero ti nagpasalamat na lang niya ang aton sini nga gobyerno nasyonal subong man diri sa aton sa local LGU nga natagaan kag napainan pa kita Action Fred sang bakuna para maamat-amat Action Fred ang pagpapakuna naton especially sa mga medical frontliners naton Action Fred nga prioridad gid sang aton sini nga gobyerno pero Action Fred nga iya sang Sputnik 5 balang nga vaccine ang EUA application sini yara na sa advanced stage kung madumduman mo Action Fred no ang Sputnik 5 daw mo siyang pinakauna Action Fred nga gin-aprobahan man sa WHO with regards to Action Fred sa COVID-19 vaccine pero ang pag-apply nila sa EUA diri sa sa Pilipinas daw subong na lang na Action Fred pero on process naman kay tisno kay vaccine czar Carlito Galvez Jr. ngayara na Action Fred sa advanced stage ang application sa Gamma Ray Research Institute para sa ila sininga EUA kag mahimo maglabot sa isa o duha ka semana ang hulaton antes mag-Action Fred ang resulta sa aplikasyon sa Gamma Ray Research Institute. Pero we understand nga sunod lang sila Action Fred no, sa due process.
Pero dako gyud ya ang chances, Action Fred, nga maaprubahan ini Action Fred. Kaya iti nagasinulod na amat-amat ang mga bakuna diri man sa Pilipinas kay kaangay kagabi Action Fred. Nag-abot naman ang 38,400 ka doses. Ang ikaduha nga batch sang doses sang AstraZeneca para naman diri sa pungsod Pilipinas gikan ini siya Action Fred sa COVAX facility. Di syempre direksyon ni dayon Action Fred sa cold storage facility sa syudad man sang Marikina. Tiya mo na hopefully Actually din, Action Fred. kaya pasalamat ko basta sige-siging abot, tabi. Di pilang populasyon sang Bacolod, mga 600,000. Yes, correct, Action Kung Fred. mag 600,000, kung kaluyan, bisan mga 400,000 lang abi, ang mapabakunahan, at ipurte na nga dipinsa diri sa Bacolod. Yes, of course, Action Fred, dako na gid ina nga bulig man Action Fred, no? Kaya ang explanation bala sa aton sini nga mga doktor, ang ginatawag bala Action Fred nga herd immunity. Amo Action Fred ang isa man sa goal sa aton sini nga mga ka-aksyon. Aton sini nga mga doktor Action Fred, medical frontliners naton, kay para Action Fred nga mahilway ang tanan sa ginatawag Action Fred nga COVID-19. Kabalo naman kita nga kadamo po yung Action Fred bala sa mga nagapamangkot nga how about ang aton sining mga kabataan. Kaya may age limit Action Fred ining mga bakuna. Usually, ginabakunahan ng Action Fred ages 18 years old to 59. So, ang aton sining mga pamatanon, subong man ang aton sining mga katigulangan, hindi Action Fred mabakunahan sang Sinovac. vaccine. Oo, Ini sa Sinovac kani, kundi 18 hasta 59. Wala Yes, ta kabalo kon ang mga Johnson & Johnson, AstraZeneca, wala pa sila kahatag ang edad. Ang AstraZeneca Action Fred 18 to 59 man. Amo mang Japon, no? Correct. Ang Johnson & Johnson Action Fred, actually nagapatigayon pa sila sa phase 3 na clinical trial, which is isa ang syudad sa Bacolod sa napilian na patigayunan si Action Fred. Kaya may nabala Mayo. kita nga kaupod man natin sa media industry nga may screening Action Fred actually sa Riverside Medical Center. Action Fred nga pwede ang 60 years old above Action Fred. Nami, ang Sputnik 5 ya, wala pa. Ang Sputnik 5 Action Fred, wala pa kita-kita nga may age limit sila nga gintalana Action Fred. Pero hibaloon tayo na. Pero kung sa Euron Action Fred, kung basehan mo ang guidelines sang DOH National, subo man Action Fred sang World Health Organization, wala man ginapahanugutan nga makagwa ang 18 years old below Action Fred, subong man ang 60 years old above. That's why nga ginless sila nga prioritize man sa COVID-19 vaccine given wala sila gagwa. That's why nga magkaupod nila sa ila sinitag sa mga puluyan nga ages 18 to 59 kaya man Action Fred ang bakunahan mangod sila ang nagagawa sulod, sila ang nagatrabaho, kag sila ang posible makakuha man Action Fred sang virus. That's why nga sila ang Action Fred, sila ang focus sa sini nga bakuna. Pero nagapangayo gani iya sang bulig ang atan sini local LGU bangod nga it turns out Action Fred nga gamay sa gihapon ang turnout sang reports sa luyag magpabakuna Action Fred diri sa syudad sa Bacolod. May ara sa gihapon sang mga nagaduha-duha, may ara sang indi gidya luyag Action Fred magpaidalom o kon magpabakuna despite nga libre ini Action Fred. Kag may ara naman sang mga mga kompanya nga naga-inquire man Action Fred sa aton sining LGUs or directly man sa mga kompanya nga naga-tanyag sang o nagabaligya sang COVID-19 vaccine para Action Fred nga makabulig man somehow sa aton sining LGU kag makabulig man sa gasto Action Fred kaya doon nagakalalamang subok. Ang hindi lang ang bugos nga Pilipinas Action Fred, subo man ang mga LGU, syempre, kung din sila makuha sang budget
para Action Fred sa ila sini nga mga bakuna kag paano ang ila ni Action Fred nga mga paano pag tatap Action Fred sa ila sini nga mga empleyado Action Fred kay una-una gani ginaduso ato nga no vaccination hindi na Action Fred patrabaho no ang mga empleyado pero ti nagpalayag to si ang aton sini nga mga pila ka mga grupo Action Fred nga Action Fred nga hindi man na insakto kahit palaligban pa na sa aton sini nga mga ka-aksyon kundi sila makuha sa personal nila yung ipangpang una kag ti syempre Action Fred limitado daan niya ang supply sa COVID-19 vaccine mayo tani kung ma-over the counter mo lang na o kung tuman kasubisyente ang bakuna pwede lang na hindi pwede lang Action Fred. Nadula si Action Eden ber tawagan ta sa aton special communication. Hindi kita maguntata. Konbinsihon tagid ang pumuluyo nga magpabakuna. Ipaintindi tagid sa ila nga mas maayo ang bakuna sang sa COVID-19. Mas delikado ang COVID-19 sa bakuna. O ari na siya. Balik si Action Eden Aboso. Action Eden, come again. Action Fred, mind you, pag-abot sang ining COVID-19 vaccine to complacent na Action Fred ang aton sining mga ka-aksyon. Hindi lang diri man sa aton sa syudad sa Bacolod, but Action Fred sa bugos naman nga Pilipinas bangod kahapon gani ginsapol Action Fred sang DOH ang mga hospital chiefs bangod sa pagsaka sang COVID-19 cases. Kay nakabaton sa report ang DOH Action Fred nga nagdamo ang gindala sa ospital bangod sa COVID-19. Kay sunod sa DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere magapatawag sang pagsinapol ang DOH Action Fred sa mga hospital chiefs pagid kag regional directors agon mahibaluan ang ginhalinan sang pagsaka sang kadamuon sa mga pasyente sa mga ospital. Luyag man sang DOH nga magdihon Action Fred sa nagkakaigo nga tikang agud masolusyonan gilayon ang nasamit man nga problema kag ti pagpahayag ni Vergere kung hindi mapunggan ang pagdamo sang COVID-19 cases Action Fred mahimo ma-overwhelm ang healthcare system sang Pilipinas kag ti aminado ang DOH nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 abangod Action Fred sa kapaslawan sang publiko nga magsunod na sa ginatawag nga minimum health standard. Kaya di makita mo Action Fred ni Kandrigan sa syudad sa Bacolod nagalipat-lipat liwat Action Fred ang aton sining mga aksyon magsuksok sang face mask, sang face shield kag magpatuman sa social distancing especially sa mga pampubliko nga lugar Action Fred daw wala na iya sang COVID-19 Action Fred. Kaya ang iban ang rason nila sige lang kaya may ara na sang bakuna matamat na nga mangin back to normal ang tanan. Pero sa no Action Fred nga thoughts sa aton sining mga action dapat gani bisan Action Fred na nabakunahan na padayon sa gihapon nagasuksok man sang face mask kag face shield. Action Fred going back diri sa syudad sa Bacolod tulotawhay lang ida aton sining panahon apang do nag-umpisa Action Fred ang tulotalithi kag kabay pa hindi Action Fred damol pang ulan sakto lang ang init nga hindi ka man makasiling Quaresma na gid Action Fred. So sa liwat sa aton sinima ka-action stay safe lang gid kag magpangamuyo nga matapos na ini atanan Action Fred. Para naman sa complete nga management sa inyo sining Liver Detox mag-DDX 500 sa
After Vision Report, kag iban nga balita rin sa Patrol Action, Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 4:24 na madmad bangon ron plastar na kung ano ang pamahawon ilista para pag-abot sa mga merkado ready na kung ako yung pamangkuton ng akon luyag karon nga kaagahon ining puso saging bala gatan mo siya butangan mo munggo kag pasayan daw amo nang ginapulo pangita sa ginawa ko ni gani butangan mo og gabalingon sos pagkatapos baklan mo lagaw bala nang labas-labas nga lagaw gid 3-1 nang 3 kabilog 1 ka kilos tuwang gina isugba mo siya pagkatapos preparahan mo sa sang sinamak bala may kotitot kada 4 kabilog kalamunding pugaan mo siya pagbakit gaso-aso pa ang lagaw isulo-saw-saw mo siya sus sa pagkanamit wala tupong oo daw amo nang ginapulo pangita sa nga kun ginawa karon nga kaagahon pagkatapos ang gaserve si mo gitampi lang tuwalya bago lang tapos paligo akalain portes pagganamit oh bangon na do pada Lunes subong may trabaho may opisina bangon-bangon madmadron kag magplastar na sa kusina nami aga pa bro pagbugtaw mo panumdumong mo dayon kung anong ubrawon mo panglampaso panilhig pamunyag tigang tanan-tanan nga pag alas 6 bala kumplito na siya pag alas 6:30 lamisa na tapos pamahaw larga na sa trabaho everybody happy. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na una nga hutong sang aton roll call karon nga kagahon morning kay John Randolph Robin kay John Iskira kay Emerson Regalado nagamonitor siya sa quiet kay Ibon Bosher thank you gid no ara siya sa Germany kamustang Germany subong kay Alex Muntisa kay Barangay Kapitan Emilda Hamilo Banguanga Kap good morning kay Jubal Trinidad kay Utay Benedicto nagamonitor siya sa Victorina Heights kay Sherilyn Oro Javier kay Banisa Mayo good afternoon ba sa Minnesota hapon dito sa ila kamusta na Banisa kay Ronnie Gordon kay Auditoria de la Piña Barbecue ba nagamonitor tupad balay ko na Tita Lourdes dire sa Action Radio thank you gid kay Giscon Condino dira gatamyaw sa mga utod niya sa Ayungon kay Lose Dalguntas sa La Castillana kay Guillermo Clarito good morning man kay Milili Oligo kay Gima Taguan kay Erne Odas Colidas kay Nulan Tumangan morning upod-upod lang kita tagsagid kakaagahon bisan paano upod-upod ron ulo enjoy ron tagsa kaaga ari anay ho importante ini ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon ini alas 9 tubtob alas 3 ang takna sa hapon dira sa Life Extension Clinic. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Sige na. Kay Rapi Libran, kay Kent Bulaka Juanisa, kay Risa Alvarez, baw niya galaway gisa, namit ko na ipamaaw, nagamonitor siya sa Minnesota, USA. Kay Hasmin Roldan Rabilio, kay Ninita Calamba Figueroa, good morning man, kay Jobert Yan Gurin, dira sa Sipalay, kay Huma Lumina, good morning lang. Kamusta na? Kay Judge Snap Diamantiga Bugtauron, kay Bitilaw sa Binalbagan, good morning. Kay Ruben Tampos ang LTO da, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, Stoto Raul Alibuga, galadlad ka na da sang pamahaw mo sa dalom. Kay Roy Marino, kay Pare Rimias Arroyo, good morning. Dira kay Marvin C., kay John Hidalgo sa Manapla, kay Pare Erning Hurillaga Bugtaw na ni. Dira kay Paring Istoy Querido, kay Nick Barca, kay Cano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Siocon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirreda, kay Lore Apurado, kay Hubert Carion, kay Mayor, kay Yutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buniad Bincola, kay Bibitan, good morning, kay Engineer Nariel Bantayda, kay Jerome Solinap, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid, kakaagahon. Upod-upod lang kita, bisan paano. O anano ang pila ka mga balita karon diri sa Bacolod, subong man sa probinsya sang Negros Occidental. Di igalansar sang LGU sa Bacolod paagi sa Department of Social Services and Development o kon DSSD.
ang pagsaulog sang International Women's Month karon nga adlaw Marso 8. Sa mga kababainhan, nagatukas kami sang amon kalo sa inyo. Ila subong adlaw suno kay Pasitatero sang DSSD Bacolod, paabot nga magatambong sa kaywatan ang pila ka women's group, kapulisan kag iban pa nga grupo. Mayo ini nga ang pagsaulog sa mga kababainan sang International Women's Month. Irespetuhon ta kay adlaw ini sa mga kababainan. Amo na bla nga ang kababainan dapat may papel gid sa aton sosyudad. Wala na to'y nagligad nga mga dinag-on nga ang babae daw si konpido lang, ang babae daw para pangkusina, para pabantay bata, para panglaba, pangiban, pa nga ulubrahon sa puluyan nga mag-alagad kag serbisyo lang sa ilabana. Hindi na nasubong. Ang babae subong yagapungko na sa mga mataas nga palangakuan. Ang mga babae subong makasarang na mag-manage sa isa kadako nga kompanya. Ang mga babae subong pwede na gani kapungko presidente. Di pila na kabahay na pungko, si Gloria Macapagal Arroyo, si Cory Aquino, mga babae. So ang silingon na ang mga babae may dako na nga papel sa aton sosyudad. Hindi na nga pro sa iban nga pungsod sa unang babae maserbisyo gilang sa banay. Ang babae ula gid say kung anong ginahimo sa banay. May mga lugar ganiya sa Sicily kag iban nga lugar, ang mga babae to kung ano yang ginahimo sa banay wala gid siya labot. Hindi sa kapasilabot. Hipos lang siya. Amo na ang mga lugar sa una. Sa Japan sa una yang babae maserbisyo lang sa yaban. Amo na yung trabaho subong lain na, no? Minagubago ang tanan ang babae na diskubriyan nga may ikasarang magpungko sa anuman nga palangakuan, pwede mangin manager, pwede nga mangin mataas nga executive sa isa ka kompanya. Amo na bla? Ang babae subong purti na. Ang tanan nga mga masarangan sa lalaki ginsudlan na sa babae. May mga soldado na nga babae, may pulis na nga mga babae, may piloto na nga mga babae. Halos tanan ara ang mga babae. So amo na ang pagrespeto sa mga kababainan. So subong amo ini ang adlaw pagsaulog sang International Women's Month. Sa mga babae, tukas kita kalo sa inyo. Puwerte, no? Ang porsa sa mga kababainan. Kasi una bang mga babae, bla? Bisan pagbutar, hindi pwede. Amo na nga puwerte sa una, ang mga babae, ginapaubra sa mga paktorya nga kadelikado. Amo na nga nagsugod ang marcha, nagsugod ang protesta, tob-toba, nga maaprubahan ang kinamatarong sang mga kababainhan. Porte man ang mga kasaysayan sa mga kababainhan. No? Ti korona, ang aton sini mautod nga mga kababainan magasaulog sang International Women's Day. Sige, sige, ariglado, morning lang sa pila naton ka mga kauturan. Diri sa Bacolod, subong, may mga problema kita nga ginatubang kung droga. Amo nang siling ko, kundi siling ni Presidente Rodrigo Duterte, tapnaon niya, primero 3 bulan, hinimo tinuig, tumatapos ang termino ya. Ti subong, ang pila ka mga report na posible matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, hindi gin mapapas ang droga. Mintas tanto nga nagalala ang kapigaduhon, nga nagahuyang ang ekonomiya, mas nagalain ang sitwasyon, mas ginaduso ang droga sa mga barangay. Wala na trabaho. Ano pang sudlan nila? Areho, nagatanyag sila. Baligya ka to sasi-sasi, may kilo-kilo ka na nga bugas, may ara ka pa pang sudan. Amo nang katabo, subong. Mintras tantong isling mo, papason mo, kung ang ekonomiya magasarurot,
labi nga magaibwal ang illegal nga duga sa pungsod Pilipinas. Patihan niyo ko. Wala na kapit sa patalim, ano ka pa karon? Wala ka man trabaho. Ano ipakaon mo sa pamilya mo? Di bisan gapati ka nga illegal, wala ka mahimo. Iduso mo gid siya. Amo nang kasiling ako nga matapos lang ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, daw gaduha-duha ako nga mapapas ining illegal nga druga. Ako ya gaduha-duha. Ako ang illegal nga panahor ya gibin na. Bisan nanhon mo hindi niya muntat. Bisan ano mo na nga lagas hindi niya mauntat kaya ang tao yung manahor gid. Sirhan niya balaya madyong na saya. Sirhan niya balaya kung ano dang himuon laya. Ga panahor gan isulod sang Muntinlupa nga bilangguan na gid. Adlaw-adlaw ga panahor na ya. Hindi niya mauntat, no? So klaro na ya. Magan-hagan mo kung hagad mo lagas. Pero hindi niya mauntat. Ako ya sigurado kos na. Eh mati, may kasino. Ti kasino ano na ako? Hindi na panahor. Galing tigin legal mo. Kaya tiga bayad sa gobyerno dako. Kundi imoon sa legal mo. Panahor na siya. Basta pusta panahor na. May bulang. Di, legal man, panahor man na siya. Amo na siling ko nga, wala niya gibin na niya. Hindi niya mauntat ang panahor. Amo na ang picture na ton sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Kabudlay, no? Tiyan mo na siling ko, bisan ano ta nga lagas ni sila, sige na sila, kay ginakinahangla nila adlaw-adlaw nga tanan. Kay may kinanglano ng pamilya, gakaon man adlaw-adlaw, tiyan mo ina, nga kung wala siya kwaon, kung hindi siya mangawat, kundi siya manahor, mabaligya siya sang droga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:41 na, morning, dira kay Amor Malayang, monitor sa barangay Hagimit, Subungman, dira kay Evelyn ni Pamusino, mayong agalang watching sa Bikotan. Okay, Areglado kay Milagros Morales, sa Maaw siya, naga-monitor. Kay Warren Ortez, good morning man. Dira kay Erne Odasco Lidas, good morning. Si Di Anton Diaz, belated happy birthday ko. Oy, Ton, kamusta da sa Patria? May tubig tada subong? Kay Huma Lumina. Kay porte mo kabudlay, no? Dira sa lugar bala sa palibot, ang basiwa kag ang prime water, sos law-law gid ang serbisyo. Porte, no? Kay Pilinura Oliveros, good morning man. Okay. Kay Jubert Yan Gorio, pangsiding ko lang niyo, ang inyong mga ngalan diri bisan paano makatulotamyaw kita sa inyo. Ang makita ko lang din, no? Kay Imbong Jucampo da, good morning lang. May lang pag-monitor kay Manjo Arniho, good morning man. Sige. Okay, relax lang kamuda. Kadali gid lang, medyo ma-relax man ako pila ka minutos. Balikan ko kamo karon dugay-dugay, no? Balikay pa kita sa mga balita kag mga isyu. Unahon ko lang ano niyo, ang akon obligasyon. Pwede? Please stand by. Ang inyong mabatian, Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa,
Kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay.
Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon,
may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Obligasyon karon nga kaagahon. Lunes ba? Dason nga bulan, pitsa 1, 2, 3, 4, Semana Santa na. Pahuway-huway magkita ba? Ang Aksyon Radio makapahuway gilang 3-4 kaadlaw kon Semana Santa. At least makaguluginhawa kita, makapulupahuway sa tinuig nga serbisyo sa pumuloyo. Ano ang mga balita karon nga adlaw? Bawan China ho? Magadugang siya mga 400,000 kadoses ang bakuna sa Pilipinas. Ambot silingon, mga 1 milyon kabakuna ang mangin donasyon sang pungsod China sa pungsod Pilipinas. Kung mag-amo sini, kung pamatian mo daw palang gaagi kita, no? Sang pungsod China. Amak mo nga ho, amak mo donasyon, porte. 1 milyon kadoses mo. 1 milyon is 1 milyon. Porte, ina-question da si Presidente Rodrigo Duterte. Sila nga, Mr. President, hindi ayan ini nga daw medyo may jutay nga lipok ini sa West Philippines. Nga hindi donasyon niya sang pungsod China. Porte. Timara pagid nga mga 487,200 kadoses ang bakuna himo sang AstraZeneca. Donasyon man niya sang World Health nga organisasyon para sa mga imol nga pungsod. Tinalakip kita mo sa mga imol nga pungsod. Bisan paano nagatinupa man ang mga bakuna dire sa pungsod Pilipinas. Grabe, no? Nami, pabakuna gida? Hindi magkalipat pabakuna gid. Kay kabudlay, kung hindi kita mababakunahan kay nga, mabutang sa piligrong kabuhi ta, sining makatalagam nga kagaw ang COVID-19. Nami, pag magtuslukan ka na sa bakuna, first dose, ambot silingon daw may salig ka sa lawa subla. Second dose, daw medyo ga-expand ka na, maglakat sa dalan. Do ato lang ara sa pinsan mo nga, hindi na ko madutlan, may ara na ko sagang, may bakuna na ko, batok sa COVID-19. Amo na bla, ang kumpiyansa mo, ara na. Amo nang importante sa tanan. So, hindi ka mo magpati-pati sa mga ginapagwa sa social media nga kadelikado sang bakuna. Mas delikado kung tapikan ka sang COVID-19. So, kung mag-abot ang mga bakuna, presentar ang kaugalingon. Tigaling mo na sa subong 18 hasta 59 anyos pa lang ang pwede nga bakunahan. Hindi pa pwede ang sobrada nga mga edad kaga kung may mga balatian. Kung sa bagay, may doktor pa man antes ka nga tuslukan, lantaw na sa doktor pamangkuton niya ka, anong balatian mo? May high blood ka. Pagkatapos ko ang kadugo, kung taas sa imo dugo, hindi man pwede nga tuslukan ka sang bakuna. May mga prekosyon, may ara ni pagalong ang aton mga doktor. Pero kung normal malang, ang imo sini nga sitwasyon, kung ako sa inyo, patuslokid, pabakuna gid, para gid ini sa inyo sini kaluwasan sa imo pamilya, sa imo kaugalingon, kag sa sosyudad sa diin ikaw nagaistar. Partikular, kung taga-Bacolod ka, maproteksyonan mo ang taga-syudad sa Bacolod.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Kay Guillermo Clarito na good morning. Si Anton Diaz, nagatamyaw kasi Tahirios, sang happy birthday dira sa may Patria Village. Kay Jocelyn Abuan sang Cavite, gamonitorman. Kay Rica Villaruel Bagsiko, sa quiet morning ko na sa Magsiko kag Arnaiz family sa Pulpandan. Si Milbien Piñapel, gaupod mo sa aton. Si Aida Alunan, thank you, Gid. Si Yuditoria de la Piña Barbecue sila niya, na pamangkot ng lulay, COVID nga, lain nga brand kung tagpila. Daw, wala pagi ko idea, no? Mamangkot kita. Kung pwede makabakal ang pila mo ka mga personalya, nga kung makasarang ka malang, pwede ka man niya ka bakal, no? Kay Ryan Bailin Binson, good morning man. Sinil Brian Balois, ari siya, sige, morning da, taga-agisan ko na, good morning man. Ariglado, mabalik ako pagkatapos ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibun Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Action Radio Bacolod. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, samsang ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Bidaha kay Norde Aribalo, good morning. Dira kay Dilyalyabi ho. Pukaw kuno sa pamilyaya sa Duario, sa iya pamilya Duario family sa Maaw. Kay Agnes Maliurca sa Masbate, nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Morning lang sa inyo may lang nga pag monitor. Kay Ame Agostinis Baron, good morning man. May lang nga pag monitora tagsagid kaaga. Kay Ria Reblora, Leblora, good morning daw ang akon nga dila duga. Nagulakwid ang dila. O dali lang balikan ko kamo, unahon ko lang na inyo ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian, isa ka binayaran ng programa kung ano man ang ginagawa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Combrodsoc's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radyo Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radyo Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saan ang mga kalintangan, responsable at pagbalita, pagkain na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Don't not just throw away questions and statements. Kasman ang aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa emerging nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station. Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na pagkatapos sa nagligad asod-asod nga mga sinimana sa pag-ibwal sang presyo sang langis. Karon niya daw medyo magasarurot pero katiting lang, gamay lang. Ang Unioil Philippines ng siling nga ang forecast nagapakita nga masyado kagamay sang pag-rollback sang presyo sang langis. Ang diesel, manaog ini siya, ginabulubanta 40, tubtob, 50 sentimos tag sa kalitro. Ang gasolina, base kon 10 sentimos lang kada litro. Amo ni siya. Ang pag-rollback, masyado kagamay. Kung mag-arangkada, dako, mag-rollback, gamay. Tiya mo ning guaya. Medyo pa-uluumpaw porsyon nga kuno abi nag-rollback pero katiting gamay-gamay lang ang rollback niya. Pila ka semana ang asod-asod nga arangkada sa pag-ibwal sang presyo sang gatong. Pila ka semana bla ang pag-ibwal lang tawabla ang pila ka mga presyo sini sumaka gidya
ang presyo pertik taas gid. Mga size 20 ang gasolina, mga 5 ka pisos kag 70 sentimos ang diesel. Ang kerosene daw 5-5 bla. Perting sakaya. Posdakan kuno abi ulo-ulo porsyon ang natabo. Pertik kagamay. Medyo ging ligon-ligong sa mga kompanya sa glangis. Perting ibwal, pagsarurot, ay, gamay-gamay tana. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Sige. Kay Melchorita Ferrer, good morning lang. Kay Dodge Dalida, kay Mon Lisay, good morning. May lang pag-upod sa aton si Asis Mahinay, good morning man. Okay lang bisan paano. Si Noel Amarario, morning. Tamiyaw ko friend ko nga si Vanessa Mayo sa Minnesota sa Amerika. Ariglado. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee drinker ang pagtaas ng asid. Kaya ang Dr. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo.
Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:28 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, una nga bula, 14-5. Una nga bula resulta, 14-5. Second draw, ikadua nga bula, 38-30. Ikadua nga bula resulta, 38-30. Third draw, ikatatlo nga bula, 26-14. Ikatatlo nga bula resulta, 26-14. Aber, rekta kita. Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 658 kita. Jackpot, 49,500,000. Resulta, in any order, 49, 4, 38, 40, 13, 19. Resulta sang 658, 49, 4, 38, 40, 13, kag 19. Sa ilo kita 649, ang jackpot 15,840,000. Winning combination in any order 6, 17, 9, 36, 16, 13. Kombinasyon sang 649 size 17, 9, 36, 16 kag 13. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:27 na. Kay Eleanor Fukuda, dira sa Japan, good morning lang. Kay Eleanor Fukuda, kay Rosel Torbila, kay Ladjo Piligones Jr., Basin Will Amarong Itambaya si Boy Julingo sa Madalagan sa iya kaadlawan karon nga adlaw. Sige, morning lang na. Kay Rosalina Arellano Espadero, good morning lang. May lang nga pag-upod sa ato na, tagsagid kaaga. Dira kay Bia Jonathan, kay Lito Sicondes, Lito, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Robert Roma, good morning man. Pud-upod lang ta. Bisan paano, tagsa kaaga, lingaw-lingaw kita, bulo balita, pulo panamyaw. Mabalik kami pagkatapos ini.
lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Il Brian Baloeso, tamayo suki sa barangay Agisan.
kay Katibir. Good morning man. Dire kita. Duwa ka mga hospital sa Bacolod magapatigayon sang ceremonial vaccination subong nga adlaw. Lunes. Detalye sini upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Pag-action Fred, subong adlaw Lunes, patigayunon na ang ceremonial vaccination sa pila ka mga healthcare workers sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kag Riverside Hospital. Action Fred, sila ang magabaton sang Sinovac vaccine nga gindonar sang pungsod China. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical sa Bacolod Emergency Operations Center, ang CLMMRH ang mayara sang 1,600 doses sang Sinovac kag una nga magapatigayon sang ceremonial vaccination las 8:30 subong aga, kag sunod naman ang Riverside Hospital nga mayara sang 600 doses sang Sinovac kakna las 9 sang aga. Action Fred, sulo kay Sorongon, ang iban nga Sinovac doses ang igatugyan man sa 5 ka iban pa nga private hospital sa Bacolod, kag ang sobra naman ang igatugyan sa iban nga hospital sa Negros Occidental base man sa mando sa Department of Health Region 6. Kung madumduman Action Fred, una na nga nagbaton ang Bacolod sang 6,300 doses sang Sinovac. Nagligad nga Bernes, kagin patigayon ang ceremonial vaccination sa Bacolod City Government Center. Si Sorongon Action Fred, ang isa sa mga una nga nabakunahan sang Sinovac diri sa syudad. If I'm not mistaken, sa Monday, 8:30, ma-simulation ng ceremonial ang Corazon Locsin. And then 9 o'clock ang Riverside Medical Center. Okay. May number of healthcare workers kita, Doc? Is lang target nila? Basta ang nakuha isang Corazon Locsin is 1,600 doses eh. So that means that's 800. Riverside is 600. So that's 300 healthcare workers. Nabatian si Dr. Chris Sorongon sang Bacolod EOC. Hindi gid magkalipat nga maginom sang pinaka-epektibo nga Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga caption. Ang ka-action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:30. 7 na. Kay Runa Rihida Traba, good morning. Morning ko no kay Mr. and Mrs. Elvis kag Dora Patiga sa Barangay Sumag. Kay Raquel Di Maala, kay Bernadette Lacson, good morning man. Subong man, dira kay Isman Torinya. Good morning. May lang nga pag-monitora. Sige. Kay Banoy Bahandi, good morning man. Ga-monitor sa Purok Kabukiran, Barangay Takoling. Happy birthday kay Sir Juna Abaw. Sige, halin na kay Bernadette Lacson. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Ako galit siya. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, agadapyan na ikaw na
pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sabisan anong nagkahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Kay Isman Turinya, kay Robert Ruma, muning kuno kay Ray Isblaca, kay Russell Gomez, kay Rodelyn Alvarez Bayabado, good morning man. Subong man kay Ninita Calamba Figueroa, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabati. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada,
Ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Carol Muntuya, kay Dante Makilan, good morning man. Dira sa Pamilyada, Baira, sa Barangay Madalag, Ibi Magaluna, natamyaw kamo ni Sunya Baira Sang Rosal, Tagkuling. Dire kita, mga balita naton sa puwersa sa ngaton kapulisan, upod kita kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric, please go ahead.
Action na Friday good morning report gikan sa Bacolod City Police Office. May nabaton karon nga report si Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit nga may pila ka barangay official nga sekreto naga-engage sa illegal drug operation diri sa may syudad sa Bacolod. Sunod kay Pindon, Action Fred, ginatipon pa nila ang mga ebidensya nga magpapatuod ngayon sila ang nag-engage sa illegal drug operation diri sa syudad sa Bacolod kag posible mga subject ini sila sa drug operation ngayon moon sang City Drug Enforcement Unit sang Bacolod PNP. Sa karon ginabalidate ni Pindon ang informasyon dala ang pagmonitor sa ila kung matuod ngayon sila ang nag-engage sa illegal drug operation diri sa syudad sa Bacolod. Aminado Action Fred si Pindon nga sa 61 ka mga barangay diri sa syudad sa Bacolod, madamo gihapon ang nangin problema kon droga ang paghambalan. Actually, Eric, madamok-damok pagod na barangay. Wala nato na clear. Pero so far, mapatigayo naton kay duga matamat naman nga may mga apply nga barangays for drug-cleared barangays dito sa Bacolod. So, kamusta sa operasyon sa mga barangay official ta sa aton pumuluyo in terms sa inyong operations, sir? Mayo man ang ilang monitoring kay actually sila man naghatag mga report sa amon sa mga monitored personalities dira sa ila barangay. So, when they give information sa DLG, gina-forward man sa amon, and kami sa amon nga part, gina-validate namon na ang mga personalities na ara sa barangay, whether they are engaging or nag-stop na sila sa legal transactions dira sa ila barangay. And do you believe, sir, nga may ara pagidman barangay official nga involved sa drugs kung wala nagabaligya, nagagamit, even sa aton nga mga public offices diri sa Bacolod? Sad to say, Eric, may mga monitored kami ng mga dapayong or nag-cover sa mga illegal transactions. We are still gathering sufficient evidences against them para we can apply nakakarapat na pag-apprehend ila in line sa layi naton. So, hindi lang kita dito, di basta-basta nga magdakop sa ila na makuha lang naton na din sa smooth. So, from our part, we are validating those information from other sources. Once ma-validate namon, we will do our actions baka pa matuod na sila engage or gabulig ng legal na transaction dito sa Bacolod City. May ara kita nga gina-monitor pa. Police Captain Paul Vincent Pindon, tagapamuno sang Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit, sa RTVO sang Aksyon Radio. Ang ining report, ginadulog report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:52 na. Kay Rimar Hicano Haliasgo, good morning. Kay Larry Rico daw sa Pro Calubay, Barangay Sampinit, Bago, good morning kono. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit gisang. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga
Options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:56, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Sapon kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred naglabot sa 3,400 pesos nga balor sa ginasuspect sa Cebu. Nakuha naman sa isa ka persona sa Bibles Operation yung ipatigayan sa Victorias PNP sa Barangay 6 sa syudad sa Victorias. Ang arestado ang gintirara kay Gerald Herrera, isa ka street-level individual, 32 anyos ang edad, kag-residente man sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Herrera ang 8 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspect sa Cebu, kag iban pa nga drug paraphernalia. Si Herrera ang pre-custodial facility sa Victorias City PNP. Sa ini nga panahon, importante man ang ikayang lawas. Agad malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom may bulong ka pa. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. Kay Elizabeth Malacagamalada na. Good morning, kay Alex Puentes. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naanguma. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,